Lithi lingamakholwa kodwa libupheka nxa selibuhluza libuzelwa ngubani? Lithi lingamakholwa kodwa libupheka nxa selibuhluza libuzelwa ngubani? Hayi kayingaqhubeki. Pampa wena lesi esekutokuza lesi. Njengu. Andiyinjengu le. Le njengu. Le Banya. Ngifuna sikhuleke mntanami, uyangizwa? Asijule ma-oledi, konakele la. Sesibuya njalo bakithi bathi. Siyakhuleka kuwe Nkosi. Namuhla sibuya ngendaba yezidakamizwa. Ama-drugs. Hayi kuthiwa injengu. Injengu. Lona leli bizo nyakwazi kalilazi ezulwini ngapho. Yebo Nkosi. Sokonakele emhlabeni. OMikhayeli labo Stefane leli bizo abalazi. Abalazi sokulento kuthiwa injengu ngapha sokuqeda abathwana bakithi. Sizobika Nkosi. Isicelo sami nansi. Ya. Bengicela ukuthi bakithi njengoba Jesu watshintsha amanzi aba liwayini. Yes, umtshela uba oledi atshintshe kube yi-oros. Kunganjani kathesi kube yivayivesi? Yes. Injengu iguqulwe ibe ngamanzi. Ya. Nxa umuntu ethi uyathenga aze unatha amanzi kuphela. Ngoba siyahlutshwa lapha, sihlutshwa umuntu sedakiwe lapha. Manya manje ungalandisi enkosini. Alright. Isicelo ukuthi njengoba wasenza isimanga watshintsha amanzi wayenza iwayini akube ngamanzi kathesi umuntu anatha amanzi akholwe kuphela. Manje layona livesi bafika ngayo athi hayi uJesu le wenza iwayini. Sebedlala ngawe, sebesenza ivayivesi ngawe mntwana. Bathatha ivesi yena leyona banatha ngayo injengu. Ungagali phela ma-oledi. Uthi ngayo injengu le uyayiguqula baba khonokho akwenze ekhanya. Yes. Iguqulwe ibe ngamanzi from njengu to water. Yes. From njengu to water. Madoda. From njengu to water. Hallelujah. From njengu to water. Egama lenkosi.